Ndi manja awiri tikulandireni kulikonse kumene mukutionera nthawi ino. Ndine Brian Banda kukulandirani mpulogalamu inanso sabata ino ya The Hot Current. Hot Current ndi program imene cholinga chake nkuti tidzikutambasulirani bwinobwino nkhani zimene zikuchitika zikuluzikulu. Timatenga nkhani imodzi imene yachitika pa sabata nkuyitakasula bwino kuti inu mumvetsetse komanso kuti muone kuti kulinji. Komanso cholinga chathu kwenikweni nchonena kuti atsogoleri athu amene tidawavotera pa mipando tidziwaunikira. Mwina ena ndi ena akhoza kumaganiza kuti adzabisira atsogoleri athu zina ndi zina, ndiye ife pano timabwera pano kuwafotokozera atsogoleri athu mmene kunja kulili, kuti akamapanga zinthu adzidziwa kuti kodi Amalawi akuti bwanji. Sichoncho kodi, bambo Kasakula? Choncho ndithu. Eh. Nkhani yake ndimene. Ndiye timakamba nkhani yayikulu. Pa wiki paja pamakhala nkhani yayikulu. Eh, pamakhala nkhani yayikulu. Dziko la anthu 17 million, nthawi zonse wiki singathe kulibe nkhani yayikulu yokhudza anthu onse. The Hot Current. The Hot Current. Osati zokhudza anthu pang'ono Ayi. kapena koma hot current. Eh, hot current. What is the biggest issue? Ehe. So we try to isolate that biggest issue Ehe. and have a discussion with a view to speak on behalf of the people, kwa atsogoleri awo, kuwapatsa feedback. Ndiye timanena kuti ifenso tangochitika mwayi chifukwa choti pano tili ndi television, Tili ndi platform. Aliponso anthu ambiri amene akhoza kuyankhula bwino mwinanso kuposa ifeyo. Koma ife tangopezeka kuti nangasi nyumba muno muli television. Ndiye tati tikhale ngati Tikulankhulira anthu. Tikulankhulira anthu. Zimene timalankhula pano suti zimangochokera mmutu mwathu, timalankhulira anthu. Amakhala kuti akukamba kunjako, ife nkumamva Zoona, kuti eh. munthu akanena chakuti chakuti. In fact, panopa people even send us ma topic. Kwambiri. Kodi simungakambeza kuti zakuti hot current tipo? Anthu akumatimizira Every nkhani day ma phone with calls, documents. ma message. Yes, of course. Why not? Why not? Ndi ma documents. Kwambiri kwake. Kuti kodi simungayiwakhire? Ndiye timanoti imene ndiyakuti tiyiwakhire, and zambiri timaziwakhira. Zambiri Timaziwakhira, eh. Koma takhala tikukamba nkhani ya kagulidwe kachimanga, ndipo leronso tipitiriza ndi imeneyi. Nchifukwa chani tiwikakamira nkhani imeneyi? Chifukwa ena akhoza kumanena kuti, "Ah, kodi nkhani zonse zikuchitikazi bwanji mungokakamira pa chimanga cha ku Zambia?" Nkhani iyi njotentha. Njotentha. Nkhani iyi ikhudza Amalawi tonse, ikutikhudza chifukwa ikusonyeza mmene atsogoleri athu amayendesera zinthu zathu. Zoona. So in matters of transparency and accountability, tifunika tipange discuss. That's why ma inquiries angapo akuchitika pa nkhani imene. It's because it's the main issue. We want to know chinachitika ndi chani. Yes. Ndiye lero tikhala tikukambirana za zotsatira za commissions of inquiry. Padali imene adayikhazikitsa President Peter Mutharika imene imatsogozedwa ndi retired Chief Justice Mai Ansah. No, mai Msosa. Mai Msosa. Mai Msosa. Ndiye panalinso ina iyi ya Chidanti Malunga imene inali joint committee. Ya Parliament Agriculture Committee ndi Public Accounts Committee. Ehe. Tsono nkhani yayikulu njakuti kodi mwamvanji, Akasakula? Ma results atuluka, Brian. Mwamvanji? Ma results atuluka. Makomiti ma inquiries onse awiri. Yoyamba ya president Saturday, iyi ya ma MP ndiye dzanadzanali amawerenga report ku parliament. In fact, today mu Daily Times Ilimo. report ilimo. Ilimo, eh. Ilimo report yonse tayipanga publish. Chabwino. Zomvetsa chisoni, Brian, zomvetsa chisoni. Akanakhala kuti ni mpira, tikanena kuti a deluge of goals, kuti zigoli zangolowa zambirimbiri, mwina 5-0, 6-0 against government. Zolakwika, muli mabodza, muli dishonesty, muli uttering false documents, muli suspicions of corruption, muli fraud, muli attempts to capture the state. Attempts to To capture, capture the state, yes. Somebody trying to influence the state, iye yekha ukhala nchi influence chambiri. Zoona. Kumagwiritsa ntchito nduna imodzi basi, umapeza zinthu. Capturing the state. Capturing the state, attempts to capture the state, zili mmene momo. So Brian, unifunsa kuti chitika and the good thing nkuti ma inquiries awiri onse akugwirizana. Ndamva choncho, eh. Ndamva choncho, eh. Ukumbukire pano, Brian, pompano pano Mu Hot Current zitatuluka za ma inquiries, timanena kuti inquiry ya president itithandiza? Tinkakayikira. Tinkakayikira. Tidakayikira. Tinkanena kuti mwina kapena poti muli Mai Msosa. Tinkatero, eh. Mai Msosa kumbuyoku agwira ntchito ya dziko lino ndipo ayigwira bwino. Ndipo ndi mayi amene amene ali ndi dzitho, kuthekera komanso wa integrity. Chisankho choyamba cha multiparty titapanga referendum, Professor Chimphamba, chairman wa referendum commission, atamaliza referendum tiyambe chisankho choyamba cha multiparty, anali Mai Msosa amene anatenga even malemu Kamuzu, liwerali Akamuzu, mudzapange ma nominations. Pakwacha mukapange ma nominations, sitingabwere kusanjika udzakupangani ma nominations. Lamulo limene kuti mfunika mubwere. Dr Banda, mukunziwa Dr Banda? Eh, kwambiri. Anabwera, chisankho chinayenda bwino. And inali kuti 30 years sitimadziwa zisankho za zipani zambiri. So kunali zambiri. We were afraid kuti kodi dziko lino tikamaza chisankhochi likhala mtendere? Koma Mayi Msosa anagwira ntchito molongosoka. So our solace inali mwa Mayi Msosa. Mwa Mayi Msosa. Tinkakamba pano kuti maybe Mayi Msosa. Koma otherwise enawa Ayi, tukake ena mma civil servants afuna asangalatse nawo. Enanso amayankhula zosakhala bwino. Zosakhala bwino. Ulembe pa Facebook ngati yes, Solicitor General sayankhule so zimatikayikitsa. Sife tokha, even anthu kunjako. Amanena. Ya president angofuna kuti anene kuti yayi, anthu wangosalakwa. Angofuna atipake msuzi pakamwa. Atipake msuzi pakamwa. Aziti akhuta. Tadya nawo nyama pamene nyama zitachera angotipaka msuzi. Ezona. Yes. Ezona, so timanena kuti chikhulupiriro chathu chinali mwa Chinali Mayi Msosa. mwa Mayi Msosa. Ndipo ayigwiradi ntchito iyi. Sanapange disappoint chifukwa ukuona ma results awo ndi ma results ama MP ndendende. Endendende. Onse akunena kuti achaponda pali mafunso pa nkhani ya ziphuphu. Onse akunena kuti anthu aku ADMARC sanayendetse bwino, anaphwanya malamulo. Malamulo anaphwanyidwa. Dziko lino lili procurement laws on how boma limene kugulira zinthu zinaphwanyidwa zimene. Dziko lino lili ndi kayendetsedwe ka zinthu kuti kodi chabwino anthu mufuna zonsezo, ADMARC anaphwanya. Dziko lino lili malamulo, Public Finance Committee Akukambamo Act. Akukambamo mu ripotimo kuti msonkhano amene anachititsa chair pa nthawi imene adali ku Zambia, koma amakamba ngati kuti anakhala nawo president meeting. Ndimanena kuti forgery, altering of false Zimene documents, zozo, eh. zimene ukamba iwe. Kuti munthu ali ku Zambia umakoza. Akapangaza msonkhano kuno. Parastatal iliyonse ifunika imakhali ndi mati IPC, that's Internal Procurement Committee, imene imapanga scrutinize zinthu kuti zinthu ndizi. Anthu afuna agule zinthu pano, tili ni tender, ndiye ma tender ni abwera, pangani scrutinize, mpanga recommend chani ku management. So that document nimene imafunika kuti mukapereke ku Office of Director of Public Procurement. Iwo anapanga okha zabodza. The committee didn't meet, the chairman was in Zambia. Date imene amanenayo, chairman ali ku Zambia. Tsiku lomwelo limene atama nalo, chairman ali ku Zambia. Dishonest. Uko akakamba kuti chairman ndi amene anayendetsa msonkhano. Dishonesty, Brian. Forgery, altering false document, imene ni milandu. It's criminal, basically it's criminal. So milandu ili mmenemo. Ndamva choncho. Kuyembekezera kuti khozo khala katangale zili mmenemo. Zona. Mabodza ndiye usanene mabodza. Even ma officials akuboma amene abwera ku makomiti uzankhamira, uzankha, uzafotokozera mabodza okhaokha. Ine sindimazidziwa, o ine ndimazidziwa, o iya mabodza. Chimanga cholowa muno, mabodza. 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 Mabodza okhaokha. Chosiyana ndi cha MRA. Yes. Tsopano nkulakwa kunena kuti anthu amafuna kutibera? Sikulakwa. Cholinga cha anthu atu amafuna kutibera. Anditu kunjako ineyo ndikamayenda, even anthu tikamayenda kuti amsamanena kuti inu tu mwapulumutsa ndalama za boma, inu amafuna kutibera anthu. Kodi sadabe? I don't know. Bajatu nkhani ipita ku ACB, nkhani yanena kuti ipite ku polisi, nkhani ipite ku ACB. So kumene koko atiuza. Koma ndalama zasinthana manja kapena tidayivumbulutsa msanga? Akunena kuti ndalama sizinasinthane manja. Ukamba nkhani, ukawerenga ripoti ya Mayi Msosa, ikunena kuti ndalama sizinasinthane manja. Koma nkhani ayipititsa ku ACB. So ku ACB Chifukwa padali ziphuphu. Nkhani sinathe. Amayi Msosa anena kuti for example, anena kuti behavior ya achaponda was inappropriate, smacking of corruption. Ezona. Yes. Akutero. He was in Zambia, somebody was in Zambia, and they think it was just not just a coincidence. So nkhani iyi sinathe. Akunena kuti iwowo ayiponyera kwa anthu amene amaziwa, koma so ali ndi mphamvu yoti akafufuza nkhani akhoza kumanga. Polisi, ACB, kumene kuli nkhani. Ndiye pano maso athu tachoka kuma inquiries wa, tikuyang'ana ku polisi, ku ACB. Ndi sitingati tipange conclude pano kuti ndalama sizinasinthane manja kapena zinasinthana manja, ayi, fo nkhani sinathe. Nkhani sinathe. Amene ali ndi ukadaulo, amene ali ndi ukatswiri, amene timapasa ndalama zoti amatenga ndalama za msonkho wathu kuna kuti ife ntchito yathu nkufufuza katangale, afufuze. Tsopano mantha anga ngakuti nanga ikadapanda kudziwika nkhaniyi, ndiye kuti zikadapitiliratu zinthuze. Ndikuti anthu akunena kuti amafuna kutibera because akunena kuti chifani mapanga pre-clear chonse chimanga 100,000 metric tons ku Zambia, amafuna agule chimanga 100,000 metric tons. It was pre-cleared. Chifukwa chake nchani chimanga simnachione? A ZCF chimanga analibe, amagula chimanga kwa anthu athu akonkuno. Nkhani yagona Nkhani pamene. So chimangacho mapanga chibuli Kuti analemba ngati kuti chalowa. Nanga Chimangacho. Mabodza awa masintha ma documents, umasintha yes, ma documents umasintha, umanama kuti munthu anapanga chair committee. Mupangiranji zimenezi? Why this dishonesty and lies that we are doing? Even ma contract amene amapangawo, masiku osayinira akusiyana, usinthasintha masiku, panga backdate ma contract. Why would you backdate something? Chifukwa chake chani? Why would you lie? Chifukwa chake chani? And why would you give single sourcing tender Ezona, eh. over such a huge sum of money, 34.5 million US dollars, not kwacha, US dollars? Why would you do that? So Ezona, that's eh. the question. Ezona. Why would you do that? Why would you lie? Why would you be dishonest? Why would you be changing documents? Why would you be lying kuti munthu uyu anapanga chair committee pamene munthu anali ku Zambia the day you are saying? Why should you be backdating contracts? ADMARC must explain. Nkutheka kuti mwangotipeza kumene, mukuonerayi ndi Hot Current pano pa wairesi yakanema ya Times. Ndine Brian Banda, mzangayo ndi George Kasakula. Tikukambirana pano zotsatira za ma commission of inquiry ya Mutharika. Yati Achaponda akuyenera kuti ayankhe zinthu zina ndipo makona adatemedwa. Iyinso ya Achidanti Malunga yanenanso kuti zambiri zidalakwika. Ndiye we are breaking it down for you. Nakufunsani kuti ndiye kuti zimene zitu zikuchitika mbomamo, state capturing ikuchitika kwambiri mbomamo. Brian, ukamaona zimene zikuchitika pa contract imeneyi, Mmene anthu audulira makona, cutting of corners, as you have put it. Kudula makona. Kudula makona, kunama, kutinamiza Amalawi. Zona, eh. Kutinamiza ma MPs athu amene ni ma representatives athu, afuna afufuze zinthu momwe aope anali chilungamo nkumanama. Now ngati akunama public, akunama public, Maso muli mbee. Maso muli mbee. Maso muli mbee. Broad daylight over public matters, amanama bwanji? M'ofesi muli mabodza amtundu wanji? Zona, eh. Amalawi tide nkhawa. Tide nkhawa, eh. Tide nkhawa kwambiri. Zona, eh. The direction that our country is taking is dangerous, because when you have people that izizi mameters samadziwa kuti zidzaululika one day. Samadziwa, eh. Samadziwa. Samadziwa kuti zidzaululika one day. So this is their normal way of behavior. We can conclude this is their normal way of behavior. Ndi mmene akuchitira mboma la Mutharika. Yes, Anthu akudyera ndimene momwemo. akugwirira ntchito. Anthu akudyera mmenemo. So kukabwera kuli contract and ma contract amabwera every day. Mboma ndiye muli business yambiri. Misewu. Yes. Misewu, zogulagula, magalimoto. Yes. Zambiri zambiri, even stationery imene simple stationery ya mboma imene yogulidwa mwachilungamo. Amandiuza wina kuti atamuuza kuti akagule magalimoto kwina, kuonjezera mitengo mpaka tonjezera kukwananso galimoto ina, mpaka pano ali yake galimoto. So zikuchitika m'malo momwe. Ndiye ndikunena kuti Amalawi tide nkhawa. Tide nkhawa, eh. Ngati pale mmalo amene aona kuti this is normal, ndiye it's tragic, Ezona, because eh. this is not normal. Ezona, This is eh. not how government is supposed to be conducting business, especially using vulnerability yanthu kuti kumalawi kuli njala. Ndiye poti kuno kuli njala, nthawi yafika kuti sonso ifeyo tipange zosalongosoka. No, akadaopa kuti this is about people. Tayimanika pomwepo. Timwere madzi. Chabwino. Tayankhula kwambiri. Iyi ndi Hot Current, ndine Brian Banda, tikulutsa mawu kuchokera mkatikati mwa mzinda wa Blantyre. The politics of maize. Ndiye nkhani yake imene tikumayitchulira, eh? Yes. The politics of maize. Economics of maize as well. Tikabwereranso tikhala tikuunika kuti what this means for the agriculture minister, George Chaponda, and his connection with Transglobe. We'll be back in 60 seconds. Adriano Kalemba won the polls after scooping 2,441 votes against Benedicto Tsele's 2,071 of Democrats. So Luckson komanso zina zambiri kufikira mawa ino lombidza bwino mpaka mwina ndine Songwe inu ngati ana inu pitirizani kuonera Times TV. Currency. And I think I would like to just clarify for the benefit of John Capital here. It's not necessarily we're saying that if you have chickens, you've got goats, therefore you Amayi ndi abambo, ine ndikulankhuleni kunena kuti ine ndimakunyadira nozoti mazewera ya. Mukuonera The Hot Current pano pa wireless yakanema ya Times. Nditi manena kuti muno motenda. Mukuotchatu muno, anthu amugaziripo ndikapitapo. Wina ananena kuti koma mmatenda. Mmatenda movuzo. Kodi muno simutenda? Mmatenda muno. That's why I was breaking kuti dzipukute chizungu. Nanga zino kuti nani nani? Kodi nani, antanda anaganiza bwanji kuti pangira studio yotentha? Akuti 40 Hot Current. Ayi. Amatero akuti ah, mesa mukuti Hot Current, ndiye mukupsa mmene. Zoona. Kulakwa. Kulakwa kwambiri. Ndimafuna kuti we should break it down. Honorable George Chaponda akuoneka kuti is the center figure pa nkhani yonseyi. Kwambiri kwake. Can you break it down? Walakwanji Chaponda? Achaponda, chofisaso nchonena kuti atapanga appear ku ma commission of inquiry onse, okay, inayo ya president sinaonere. Sinaonere. Finally yobisa ya kanyumba komata. Koma atapanga appear ku ma MPs, pamene tinamvetsa his reasoning. And Brian, it's very tragic that a whole senior minister, that's the reasoning that he could have used to justify breaking the law. He said nyumba ikamapsa, nyumba ikupsa, simmakumbuka zambiri mazoti mnyumba muli mwana, timuchite timutulutse, ndiye nyumba imapsa. Ukhoza kuthyola window. Aha, ukhoza kuphwanya window. Olo kuphwanya khoma. Olo kuphwanya khoma, ndiye timafuna kuti titulutse mwana, nyumba imapsa. That's why ngati Amalawi tinapanga kati makona zena, ayi, mutikhululukire, ungoti timathamanga. Point number one. Point number two, atafunsa za Transglobal, achibona anena kuti it's true, a Transglobal anabweradi ku office kwanga. Ine ndine politician, ndikakhala politician 2019 kuli zisankho, ndiye ndimavomera munthu wina aliyense, sindingathawitse munthu amene akubwera ku office kwanga azompa chithandizo. Now, in both cases, here you have a minister justifying breaking the law. Let's start with case number one. Case number one, yeah. Which house was burning in the first place? If the house was burning, if the matter was so urgent kuti tigule chimanga, why is it that Malawi this year yagula chimanga 4000 metric tons, 4512 or something like that? Akukangana kuti what is the correct figure. That's the only maize that has been imported into this country. Ikadakhala kuti nyumba yapsadi, kuti njaladi yafika pa mponda chimera. Yet panopa upite pa or tipite panopa, tipite kundande wene, tikapite kuti after this program tipite kundande tikapeze chimanga pasika. Zoona. Akugulitsa ma private traders. Chifukwa ikadakhala kuti nyumbadi ikuyaka, ndiye kuti olo chapansika sichikanambapezeka. Yes. Now, last year, that's when you could have said the house was burning. Zoona. Because umatu olo ukamwera uko siku, uwere kupita nyumba ili konaniwo, upeza kuti azimayi akhala kale kwati makagona. The whole country, kuno ku Blantyre, ku Lilongwe, ku Mzuzu, ku Zomba, that was the side that people were meeting. And that is the sign of a house that Yes, was that was burning. So one, even the way they did the assessments was wrong. Zoona. This country had enough maize. It's just that it was with private hands. Zoona. So wrong. So the Completely wrong. house was not burning. Was not burning. The house was not burning. Zoona. Yes, we had the maize. Kungoti chimangacho and ajinali ma private traders. Zoona. So it was either to deal with them and buy the maize. Konkuno. Konkuno, yes. Konkuno. Yes. There was no need to cut corners. No. Ndipo his reasoning kunena kuti ayi, anthu amasowa pogwira, ena amafa ndi njala. Ndikuphwanya malamulo. Kulakwa. And I inquired, yeah, my MP, they have raised a very, very important issue on this matter. They are saying kuti zimene akamba chapana zinzabodza, because even the Supreme Court ruled kuti there's no justification in any official breaking laws in the name of kuti, oh, because the matter is urgent. Because the moment we do that, people will be stealing. People will be using the Aliyense adzinena kuti. Malamulo a procurement were put in our laws deliberately. Whether the house is burning No, or not. They must be followed because we want to check kuti our tax is not stolen Zoona, and our name as Malawians should not be used zinthu zabodza Zoona, kuti oya atibwereke ndalama kuno kuli njala. That's using the name of Malawi. Zoona, Yes. So that's what they said, and amakamba nkhani ya ampaso zomwe zimakamba chaponda zinachitika mdziko muno. Zoona, Mukumbukira kuti tisanayambe free primary education, field work. Field work scandal. Yes. Field work scandal is exactly that's exactly the same that Koma ampaso anamangidwa. Is saved. Ampaso anamangidwa. And it was abuse of office. It was abuse of office. Nkhani yake ndendende. It was Copy and paste. It was not it was not proven kuti Mr. Mpasu took any money. Chabwino. No, it was proven to stole any money. It was abuse of office. So Dr. Chaponda, I would have expected zimene akuzidziwa kuti nkhani yomwe iyi kunali free primary. UDF were campaigning ife tibweresa free primary education. Atawina chisankho May 1994, they did exactly that. They brought free primary education, but anangonena kunalibe makope, enrollment trebled. So Mr. Mpasu was using that to say, "Look, I was first minister of education. I had this huge task of making sure kuti makope abwera kuno, so I had to do everything I could, side stepping central tender bond that day, kupita ku Reserve Bank, Ndendende zimene. kupita ku Reserve Bank ndipase ndalama." Kunabwera chindege cha ku Russia pakia pacha chitadzaza ndi makope. All those things were investigated and said, No, it was wrong." If you don't cut No, corners. you don't cut corners. You don't cut corners. This is public. So this is a clear case of abuse of office. Abuse of office, yes. Clear case of abuse of office where someone actually anavomeroka kuti yes, tinapanga cut corners. No, we can't do that. We can't allow that. The moment we allow that, there will be chaos in this country. Kwambiri. People will be stealing. Chipwirikiti, Chipwirikiti. chipwirikiti. Of course chipwirikiti chilipo kale, but we have to stop it. So people like Dr. Chaponda should be stopped. Otherwise, if we allow this thing to happen, Brian, then this country will be in chaos azingotibera Zoona. Because of justifying funkhaniyo. Chifanawonso madokotala adzinena kuti kapena ma procurement akuzipatala. Ayi, mapatient amafa. Nde basi nango kakula nango kakula. Ndakangoteka kwanzanga. Matiya? Ndakangoteka kwanzanga mankhwala, anthu amafa mchipatala. No, pali dongosolo. Paine kukhala dongosolo. So that view is a very wrong view. And it was not supposed to come from A senior minister, cabinet a learned senior minister shouldn't have said that because he knows kuti kumbuyoku ena anagwana zomavuto zosokasokaso. What about the Transglobe connection? Brian, this country, chimene ananena kuti zinthu business ya boma tizipanga tender is because it was specifically to avoid what Dr. Chaponda was saying. Because okay, iwo Transglobal, they talked to him and they got business, 50,000 metric tons of maize to bring it into the country. What about you and me and many Malawians out there? Amene sangakagogode. Msewu wopita ku office kwa Chaponda sitimauziwa. Ndipo sitikudziwa kuti adakumana ku office, Mmauziwa. adakumana ku nyumba. Email ya Chaponda sitimaiziwa. Tilibe. Yoti talembere email. Funso lakuti anzathu adakapeza, kodi ife tingakapezere Tingakapeze. kuti? Tingakapezere kuti? So this example ndi ya Malawi. Zoona. Business ya boma sitimachita sitimachita kuti tizilokambirana kuti wina foti audziwika. Actually, that's the specific thing that should not be done. On the contrary, business ya boma mmafunika mpake advertise. Zoona. So amene akhoza kutha, amene ali ndi kuthekera onse apanga apply. Ino ine ngati simpanga business, singapanga apply. Zoona. Apanga apply amene amapanga business ya chimanga. Zoona, So they were apply and say ife chimanga Ndipo tinacho. in this case, Dr. Chaponda being agriculture minister, adalibe mphamvu and alibebe mphamvu. And let me also say kuti Zinali zakwadima. every cabinet minister alibe mphamvu yomagawa ma contracts aboma. Alibe mphamvu. No, you are right. This contract ino kwa ADMARC. Hayi, Kwa ADMARC kuli IPC. Ndimati ndikuoneni. Yes, Nkhani yanji? Ndimati ndili mchimanga ndi iwo akananena kuti pitani kaye Kwa ADMARC. Kwa ADMARC. Yes. So tunaona kuti Amalawi ife amene tilibe omudziwa kuboma tipita kuti? Amalawi ambiri akuchita mabizinesi. Kumene tikadyere nkuti? Amalawi amene akupanga business kunjaku, kodi akadya kuti? Amene akadya kuchipatala, kodi sokulibe chakudya kupacha funding kuvuta so chipatala? Akadya kuti? Funso lofunikira kwambiri limene. Kale tinkana Nanga anzathu popeza a Transglobal adali Kolowa, yes, kodi nanga kokogoda. Amalawi ena amene alibe kolowa, alibe kolowa, Kodi kapena dziko lino alibe address? Dziko lino silawo. Amene sayidziwa email ya Chaponda, ndikuyeza bwereza zimene because it's very basic. It is very Amene msewu wa kuofesi kwa Chaponda samadziwako. Kodi sangapange Kapena amene telefoni yachaponda Saiziwa alibe. Saiziwa. Kodi sangapange business? Kodi amene mwatayira ndani? Because this country is also theirs. Ezona. That's why the fair thing that you do is to advertise. Aliyense akhale ndi mwawi, not a minister Umagawa ma umagawa ma contract. Sichilungamo, sichilungamo, because ndalamazo sizakunyumba kwa achaponda, nza dziko la Malawi. Mwati bwanji pamene? Ndalama za contract izo sizakunyumba kwawo kapena za banja lawo kapena za ana awo, za dziko. Zikakhala kuti nzawo, ali ndi ufulu Kapena tinene kuti ngati achaponda ali nka business, poti nthawi zina banja limakhoza kukhala business, ndiye zimenezo akhoza kumanena kuti, "Ah, kaguleni kwakuti," kapena, "Ujeni, bweretsani zakuti." Koma izi Zaboma. Zabomazi siziyenda choncho. A minister, a cabinet minister alibe mphamvu yomanena kuti apatseni awa, awa musapatse, apatseni awa. Ndikuphwanya malamulo. Kumene kuti kuphwanya malamulo. Ku South Africa, ku South Africa nkhani yake ndiyomweyi ya President Jacob Zuma, kuti you have a business ena amene ali ndi influence yambiri kuboma. Zinafika ponena kuti a business iwo umapanga suggest even ma ministers kuti, "Azuma, mukafuna kusankha minister, mwasankhe yawo." Wazachuma mutenge. Musankhe akasakulawo, ndiwo alowe mu cabinet. Tidzimvana naye bwino. Ndiye zinthu kumachitikadi. So they saw that and there was an outcry mpaka na public protector mzimayi uja anasiya, Madam Sera, anapanga investigate and yes, true, anapeza kuti yes, the Guptas are unduly influencing government. They even called it state capture. Anthu ena aliwo akhadziko wika m'manja mwawo. Zona, ndipo zimene zikuchitika. Dziko lija momoti lipite kumene anthu amene adasankha boma, iwo nkulitenga nkulika m'manja mwawo, nkumalamulira. Kumalamulira apa. Apa ye iwe Zuma. Pachifunga. Iwe Zuma, ukanasankha Brian Banda akhale akuti yakuti ino nkusankhidwa. A business amene. Yes, and kuwaona zochitika zawo pena paliponse alipo, pena paliponse alipo, pena paliponse pamene pali kaya misewu, kaya mafoni, kaya machati, ponse alipo. Ka machokoboni. Yes, alipo. State capture. Now Zoona. zimene apanga achapondazi ndi chiyambi cha state capture Chabwino. chofuna kuti kagulu kena ka anthu ka business mdziko dziko alike apa. Zona. Iwo Ndi adzilamulira. Adzilamulira kuti ife and ulamuliro kwawo samafuna zambiri, ndalama. They want to do all the business and make money, make billions and be rich. Samafuna zambiri, so they want to control power through controlling powerful people. Zimene apanga chabwana zimenezi zofuna kuti dziko lino tonse, ife amene tilibe mayina, Amalawi amene alibe mayina kunjako koma akuchita ka business kawo, amagula tichipanga tawo pena pake, kaamapanga, kaamagulisa kachoko, kaamagulisa timabuku, asapezeko mwayi wa business. Angopeza mwayi anthu amene Anthu okhaokhawo. Okhaokhawo, komanso amene mwina amasapota chipani cholama cha Ndimafuna ndinene kuti nthawi zambiri zimakhala kuti amenewo ndi amene amakaperekanso ndalama. Ndiye si chilungamo. Amene amakathandizanso kuzipani ma Blue Nile Imeneyo ndi zina zote. Mwamvetsetsa? Abuse of power. Imeneyo kwambawo ndi abuse of power. Nkupanga abuse pa Amalawi. Tapatsa mphamvu inu, kayendesani boma. Momwe tayendese boma mokomera ife, kumenesa boma mokomera anthu ochepa a business, because akupereka kama kickback, kaya zinonenazo kuti amasapota chisayi chipani. Nthawi zina umadabwa the association ya anthu ena. Abuse of office, that's abuse Olo of ma donation power. Akamapereka, apereka akudziwa kuti tikakumana atipatsa. Tikapereka 10 million, if we are making 2 billion, Ezona. so what is 10 million out of 2 billion? It's just a small fraction. Ezona. Sadandaula because imene tapereka 10 million ibereka zina zambiri. Tiyime pamenepa. Yes. Muno motentha muno. Ndaona mwachitika chitungwi. Tipukute chitungwi. Chitungwi. Tipukute chitungwi. Ndiye mupukute chitungwi, inenso mwere madzi pano. Mukuonera ayi ndi Hot Current, tikukambirana pano the economics and the politics of maize. Ndine Brian Banda. Will be back in 60 seconds. Cipriano Kalemba won the polls after scooping 2,441 votes against Benedicto Tsele's 2,071 of Democratic. Nyimbo Lexon komanso zina zambiri kufikira mawa ino londidza bweni program ina ndine Songwe inu ningoti ana inu pitirizani kuonera Times TV. Currency. And I think I would like to just clarify for the benefit of John Capital here. It's not necessarily we're saying that if you have chickens, you've got goats, therefore you Amayi ndi abambo, ine ndikulanguleni kunena kuti ine ndimakunyadira nozoti mazewera ya. Tikulandireni. Nkutheka kuti mwina mwango tipeza kumene tili mkatikati mwa program ya The Hot Current pano pa wairesi ya kanema ya Times. Ndine Brian Banda, mzangayu ndi George Kasakula. Abwana a Chaponda, abwana a anthu aku ADMARC ndi a President Peter Mutharika. The ultimate boss. Mwaliwa? The ultimate boss. The ultimate boss. Yes. Ndiye ndimafuna ndifunse kuti, in your own opinion, bambo Kasakula, mukuona kuti the ultimate boss, President Peter Mutharika, akutithandiza? Is he inspiring confidence pa nkhani imene zikuyenderamu? Palakwika ndi pati ndi aMutharika, alondola ndi pati? And if at all there are any recommendations, in case President Mutharika is watching us now, what would you tell him pamene nkhani yayendera as the boss? If I met the president, I will tell him one thing: Mr. President, you are letting us down. You are letting Malawians down because you want to protect your cabinet minister, who happens to be your friend. You are letting all of us down. You are serving the interests of only one person, leaving the rest of us, 15 million Malawians, out in your decision making. So he is letting us down. I will tell him. If I met him, that's what I would say. Kuti, Mr. President, ine ndine citizen of Malawi, George Kasakula. I'm a citizen of this country. I have a right to give you feedback on how you are governing me. And my feedback to you is that you are letting me down. But it's not just me. Make no mistake. It's not just me. Amalawi ambiri. Amalawi ambiri, Akudandaula. you are letting us down. The Akunena kuti mukuchita let down. Yes. So you ask me, the president on this matter has let Malawians down. Instead, he's serving one person, Dr. Chaponda. Chifanda anzawo. Chifukwa anzawo ndi anduna awo. Akakhala nduna ina akanayichosa. Nduna zina akhala kuzichosa umbuyo. Zoona. Pazifukwa Pamenepo titsindike. Pazifukwa zoti ifeyo sitimamvetsaso. Izizi chikhala chifukwa. Amalison Ndawo, Amalison Ndawo, for example. Adala kwanji Amalison Ndawo? Jadali ku agriculture, mandani kuti ajeni akuthyoloso. Adali ku agriculture. O aujeni awa. Achiyembekeza. Achiyembekeza, eh. Alachosaya. Zoona. Because munthu, you can't fire someone in your cabinet without a reason. Wachimwa chani? If you chose him kumayambiriroko, it means you trusted them. So if they are doing well, sungachotse. You wanted them in the cabinet in the first place. A typical example of Achiyembekeza. Achiyembekeza. Amaliso. Ndau, Achaponda, zimene akupangazi could have merited dismissal. Sakuwapanga dismiss because ndanzawo, because ndanduna awo amene amapanga trust, and in so doing the president Komanso akulira limodzi. Tikumvota adakhala limodzi kaya ku Zambia kaya kuti. So because he is serving the interest ya of munthu mmodzi. Munthu mmodzi, he's letting all Malawians Kutika tonsefe down. At ransom. Yes, and iwowa president sanasengena Achaponda okha. Achaponda had one vote yora iwo. If at all he voted. Yeah, if at all he voted. Yeah, if at all he If voted. it's possible he didn't even vote. Zotheka. So Achaponda had one vote, koma many Malawians, the millions that voted for him, Ndaikonda statement. akupanga let them down. Ndaikonda statement yani imene mukunena kuti izi akuchita Achapondazi, akadakhala nduna ina, sakadatha tsiku limodzi lomwe. Ayi, on the contrary. Akadakhala kuti mwatiba. On the contrary, a president is rewarding Dr. Achaponda. Ezona, eh. On Saturday, when he was given the report by Justice Sosa, he said, "I would act on the recommendations." Right? Eh, ananena choncho. Then come Monday, he says, instead of acting on the one recommendation, kuti Achaponda should be investigated by ACB because his behavior was inappropriate and smacked of corruption. Normally, he should act on that and say, "Abwana Achaponda, can you resign and face ACB?" What does he do? He says, "Oh, last week paja tinasintha leader of the House of Parliament. Tinayika kuti akhala Nankhumwa. Ndi Achaponda tikuwabwezeranso." Does that make sense to you, Brian? Ah, it doesn't make sense. So when you It say doesn't make when you sense. say kuti To answer your question, it doesn't make sense. It doesn't make sense. So when you say kuti the president is letting Malawians down, we are talking about this issue. Iwo they are saying kuti no, there's no law in Malawi that says ngati munthu uli under investigation by ACB or any other state agency, upange resign or you can't be minister, you can't be a public official. That might be true. But what are the standards of morality in the The president? Standards Does he of have morality. Does he have any standards of Aye. because wakhala bwana, there's a minimum standard of behavior that you expect of your people. Ezona, eh. Anthu mauza kuti chakuti, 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 chakuti simungapanga. Ezona, eh. Mukazangopanga chimenechi, these are the repercussions. Ezona, eh. Because we have got to display a certain amount, even a minimum amount of code of ethics. Ezona, eh. Iwo akuti yayi. Kodi ifani kuboma munthu akauti mmanga kaya mlandu, amampanga interdiction. Ezona. Panopa, as we are speaking, Mpio is on interdiction. That's an example. Not that I have anything against him, but that's an example that comes to me quickly. Ezona, eh. Why is he on interdiction? Why is he not going to the office? Why is he on half pay? It's because sanapange convicted. Eh, sanapange He hasn't been convicted, yes. sanapange He hasn't been convicted. But he's on half pay. He is Sakupita ku sakupita office. ku office. Yes. He's not touching any of the things. Alibe so udindo kuliwonse kuboma. Why are they doing that? It's because amazoti pafunika pakhale code of behavior. Tsono Chapondayo, how special is Dr. George Chaponda? What the president is showing us nkuti iwo, these are his standards. So it's up to ife amala kuti should we accept these standards from our leader? Koma ine I hope these are the things zimene ma his minders amayenera kumawuza. No, his mind has lied to him. Eti? They are lying to him. No, actually, a president, nkhani itu si Achaponda, nkhani ndi anu afuna inuyo. Those are liars. Ayi, kusokoneza. Those are lies. That is, Kusokoneza. mabodza. Ah, kusokoneza. It's not the president who went about breaking the laws, Ayi. entertaining The president, nkhani as far as zimene zamveka zikudziwika, of course we don't know the inner dealings. Koma sizikuwakhudza. What we expected from the president, pene kuwakhuzana kuona kuti zinthu zikachitika, iwo amanena kuti tipange investigate, anasankha investigation yawo. Ndipo the inquiry made a recommendation. Yes. So uyu mkuluyu uyu aunikidwe nkhani uyu. Ya ziphuphu. Chimene akanayenera kuchita Amutharika Saturday lija, kunena kuti ino ACB, ino apolisi, ndikukupatsani mangolomera. Fufuzani. Fufuzani, ndipo ino achimwene khali pansi. Khali basi, yes. Mtsogolera matero. Koma what does he do? He says, "Chaponda, get back your position." Ndiye kukhala ngati kuti izo samanena zija anthu angomsemera chinyawo mkulu. So the question that I'm asking the president, does he need kuti he should be embarrassed by MPs ku parliament? Because opposition MPs refused kuti investing government. We can't allow somebody who is being investigated for corruption to be called leader of the house. The house in Tose, we don't own him as a leader. Eh, zoona, eh. Surely, does the president think kuti that is right, kuti he should be lectured or being educated by MPs on how to behave, on who to choose? Eh, zoona, eh. Isn't it shameful? Very shameful. Very shameful. Isn't it shameful kuti because for him, he thought the MPs will take it lying down. Go, okay, ah, fine, a president alamula kuti uyu akhale. Nthawi imene inatha. Inatha. Nthawi imene inatha. He seems not to understand. Pano anthu, they question the decisions of their leaders. So Brian, zimene nthawi idatha, but Nthawi idatha, eh. he seems not to know, to understand the president. Iya, nthawi idatha, ndipo takumbutsa Mutharika, takumbutsa Mutharika, nthawi idatha. Malawians- Mtsogoleri akati lumphani, anthu nkulumba. Nthawi ya nonsense from leaders idatha. Mwati bwanji wewe? Malawians will not take nonsense from a leader. No nonsense. Yes, they will not take nonsense from a leader because he's president, then he wants to do something that is pure nonsensical. Then Malawians should Ndipo accept. tayamikire aphungu a nyumba ya malamulo, adachita bwino. Yes, they refuse. Adakana kuti ayi, uyu Please. Uyu akufufuzidwa, Ifeyo sangakhale mtsogoleri ifeyo wathu. Munomu munyumba munomu It's a house of records. We have standards. It's a house of records. Tili ma standards. Kwambiri. And the standards samavomera kuti munthu ana kuti afufuzidwe nkhani ya ziphuphu, ndiye munenero amene akhalira wathu. Tikunena It can't kuti be. Tikunena kuti it's not about President Mutharika. Ngati anthu amapita kumeneko, ma minders, ma advisors kumakanena kuti iye ayitu nkhani ya afuna ino, angothana ndinu, akulakwitsa. Tsopano tsopano because of that, mpamene sono Amalawi athane na president. Oh. Yes, because ifeyo ngati Amalawi, we cannot take it lying down kuti our country should be drawn into mud. Ife nkumanero for our president aupanga izizi, ndiye tivomere. No, we will not accept. We Malawians, malamulo ndimanena apo nthawi zambiri, Brian, kuti malamulo are very clear. Somebody can only govern ngati pali trust pakati pa iyeyo ndi ifeyo. Izona. So if the president wants to squander this trust by bugging his friend who should be investigated, who should not be in a position of power, because he's being investigated. What if he's committing more abuse of office, inviting more people like the Tayubus and the Transglobal to do what thing? What will happen? That's why I'm kuti munthu achoke kaye, apange investigation. So what I'm telling my president is very simple. If you think because you are president, therefore you can hire and fire cabinet ministers without any regard to the feelings of Malawians, Nanga si it's the question He's making akumapita ndi the question of prerogative. He's making a big mistake. Akumapita ndi the question of prerogative. Ananena ajekanyonga kuti there's no such thing as prerogative in the constitution. He governs by our trust. Ezona. So in other words, he must always do good. In fact, that's what anapanga swear kuti he will do good. Ndipo chimene chimafunika kuti kuti aChaponda ayime kaye pambali. And we don't have anything against It's Dr. not Chaponda. personal. It's not personal. It's not personal. He He must have accepted. Anavomera. So why does he not take responsibility? Ndiye ndimanena kuti chimene chimafunika nchonena kuti aChaponda podzipatsa ulemu, with the little dignity imene atsala nayo, akananena kuti ayi, a president, ndiona ngati anthu adana nanu chifukwa cha ine. And that is very true. And who president women, because we think he is not taking the until now, for example, kwa ADMARC, he hasn't taken any decision. Ezona. Lero tawerenga ulo board ikumana, they are taking things casually. Ezona. Kuti casually. Munandidula. Ah, Munandidula. Ndimanena kuti chimene aChaponda anayenera kupita kaya lero kaya mawa, a president abwera. Ndiwona ngati kuti khalidwe langali lipangitsa kuti Amalawi adane nanu. Ine bwanji mundilole ndikapumekaye. ACB, apolisi akamaliza zawo zonse, ine akandichita clear, Ndzabwera. ine ndidzabwera. If it pleases you, Your Excellency, ine ndidzabwera. Koma pano ndikuona ngati kuti anthu tsopano ayamba kuloza dzala inu, ndipo tayamba kale. Pamene panizikuleso kuti ngati kuti urayamba, tayamba kale. Tayamba The whole kale. of this week, the whole of this week, we've been saying a president sakutithandiza. Ezona. A president sakutithandiza. President Peter Mutharika could have done better Very and much we wish better. him well. We wish him well, We wish koma him well. sakutithandiza. Sakutithandiza. Nkhani iyi anthu akunena kuti chifukwa choti ndi aChaponda, amachokera kumulanje, ndi Mulomwe, ndipo mudakulira limodzi, Kunja koma akuti makhala anthu limodzi. makhala limodzi kaya ku Zambia, mudasungana. Ndiye it's like you owe him a thank you. Aha. Ndiye ngakhale atakhala kuti walakwitsa, ndiye zimenezi sizikukhala bwino. Sisi sibwino. Sitikutero kodi? Yes, and kubomako mukamafunsa akumayankha mwamtudzu kuti lamulo lake liti? Guys, kujaku sakuona kuti zikuchitika. Ezona. Kumene wanzathu sakuona kuti zimene zikuchitika. Kodi behavior simakhala iwo a president zimene ndakamba kale? Iwo a president alibe standard ya cabinet yawo. Standard, Yes. Chifukwa kwina kungoganizidwa kuti awawa akujani kwa America, tukamba pano mkulu wina amafuna kumsankha kukhala pa mpando, koma kuti amaganizidwa kuti amacheza ndi anthu aku Russia. Wasiya. Wasiya. Yes. Kungoganiziridwa Wasiya. ali ayi, for the sake of my integrity. So iwowo a president Kodi kunoko vuto nchani kuti anthu sambatula pansi? Iwo no, tifunse funso wa president pomaliza kuti inuyo a president mulibe ma standards? Ma standards mulibe? Chabwino, malamulo sadayikemo kuti nduna ngati ilufuzidwa itule pansi udindo kapena ayipange interdict, whatever it is. Koma inuyo ngati munthu, ngati President Peter Mutharika, president wa Malawi, mulibe ma standards? Mwagwira ntchito yayitali, mwagwira ntchito zosiyana yayitali. Kodi simmakhala ma standards on people that are surrounding you? Ndiye ndimafunanso ndinene kuti Mmavomereza munthu onoona akumfufuza kuti agwirebe ntchito. Kufunika kwake kuti achaponda ayime pambali konena kuti izi zinthu ngati za motos, his name can be linked. Anthu akhoza kuchita link kuti akuotcha dala. Pajaso amanena kuti paja amanena kuti the house was on fire. Mwamvetsetsa? The joke. Akadakhala kuti ayima apambali, tikanena kuti makiyo aku office alibe. Sorry, the running joke is that paja amakamba kuti the house is on fire, so maybe office ili Ena mpaka umanena kuti yapsa. Akuti chimanga kukazingira mu office. Yeah, people are joking. Anthu atsuka nkama. The point of the matter is zimene apanga president si chilungamo. Kulakwa. Zona. And the power, the prerogative, the so-called prerogative to hire and fire, saipanga exercise in the vacuum. Zona. That power was given to him by Malawi Zona. and Malawians can take it away from him. Zona. Malawians can take it away from him Zona. if he's not behaving in a manner that Malawians expect him to behave. Yes. Tichite break pang'ono, timwere madzi. Ndaona mwachita thukuta kwambiri. Mupukute thukuta. Kukasungu mmati chitungwi. Yetimati chitungwi. Ndiye mupukute, inenso mwere madzi. Chabwino. Tikabwera tikhala ndi the final word, conclusion, kuomba mkota pachichewa. Kuomba Kuti mkota. tiomba mkota bwanji? Tiomba mkota pa Chaponda, tiomba mkota kwa ADMARC, tiomba mkota kwa Mutharika. Ndi Hot Current ndipo wireless yake ndi ya Times. Ndine Brian Banda, akuluwa ndi a George Kasakula. We'll be back this time in 30 seconds. Juliano Kalemba won the polls after scooping 2,441 votes against Benedicto Tele's 2,071 of Democratic. Nyimbo Lexon komanso zina zambiri kufikira mawa ino kuyambitsa bweni mpaka mwina ndine Songwe, ine ndingati ana inu pitirizani kuonera Times TV. Currency. And I think I would like to just clarify for the benefit of John Capital here. It's not necessarily we're saying that if you have chickens, you've got goats, therefore you have Amayi ndi abambo, ine ndikulanguleni kunena kuti ine ndimakunyadira nozoti mazewera ya. This is the Hot Current, the economics and the politics of maize. Ndiye nkhani imene takhala tikukamba Mawiki onsewa. Mawiki onsewa, ndipo tanena kuti takhala tachedwapo kwambiri apa chifukwa pali zina zoti tikadakamba, koma tachedwa kwambiri because nkhani njotentha kwambiri. Muyimaliza bwanji nkhaniyi? Ndikufuna kuti kumaliza nkutatu ku ADMARC mutipatsire kumaliza kwanu, komanso kwa Achaponda, komanso kwa president. Niyamba kwa president. Muyambira kumeneko. Yes, a president, he should do the right thing for Malawians because the power that he holds was given to him by Malawians. So anapasa okha Achaponda, anapasa ndi Amalawi. So he must do the right thing for Malawians, and the right thing for Malawians is that he must deal with Dr. Chaponda. He must resign, and then if anything comes up kwa ACB, then Dr. Chaponda must face it, must face the consequences of that. Asateteze. Asateteze. Ndipo nkhani isiya ing'ono. And so far akuwateteza. So far, what is obtaining on the ground kuti akuwateteza, akuteteza achaponda, akuwakondera, akuwapanga protect, kumapasabe maudindo kuti things should be normal as they were. Mesa ndikumbuyo kuti achaponda was leader of the house, ndizikhale normal. Ndipo anthu kunjako akulankhula kuti kodi zimenezi zikutanthauzanji? That is wrong. Anthu akulankhula kunjako. That is wrong, and the president must know kuti the power he holds, I repeat, the power he holds sizinachoka kwa achaponda ndi banja lawo, zinachoka kwa Amalawi. And Amalawi are saying it's wrong to keep a cabinet minister amene ali senior komanso ophunzira bwino, yet amaphwanya malamulo, komanso pali chiyembekezo choti anapanga ziphuphu. That person must go. That's the first conclusion. Second conclusion, kwa ADMARC, the same president, ADMARC officials committed crimes. They committed crimes. They forged documents. They forged documents. They lied. They violated the procurement laws. They even violated the Public Finance They Act. Actually determined my prices. Yes. Achimanga. In panopa Malawi, they are buying chimanga modula ifanya kwathu akwati. So they can't go scot free. And in the same vein, I expect the president to punish anthu aku ADMARC. First of all, they must be dismissed. Fired. Angwachotsa ntchito. I think ku Malawi munomo tili anthu 17 million. I'm sure kuti alipo anthu amene akhoza kugwira ntchito kwa ADMARC kuyendera molongosoka. Mwamantha. Amlumbe and his team have failed Malawians. They have committed crimes and they must face those crimes. That's my conclusion. Kwina mmati nkutiso neneso. Kwachaponda akunanga. Nenekali kwachaponda. Iye iwo watani? Oh, achaponda azipita. I mean, he has messed up. Azipita. Zona, zona. Why is he clinging to our office? That office ndi ya Malawi. Zona. And munthu amene ali Alibenso ndi chifukwa nchimodzi chomwe chomayenda petupetu ndi mbendera. That mbendera, ndi mbendera. That mbendera ya Malawi, galimoto ya Malawi, security. office ya Malawi, security ya Malawi, mafuta amene amene galimoto za Malawi. Nyumba. Ngati akugona I'm sure amalandira allowance. allowance, House allowance. Amalawi, ndalama za Malawi. So chimene tunene chonena kuti the trust imene adali nayo yayi Yatha. yatha. Tilibe trust. Pamene tilibe nawo trust. Dora Chaponda must face Ndipo up. tinene kuti we keep on repeating kunena kuti tilibe nawo chifukwa ife. This is nothing personal. No, it's not personal. This is nothing personal. No, it's not. Koma the report says sadachite bwino. Yes. So he must be manly enough to say, sinapange bwino, let me face Ngati up. Amutharika sakwachotsa, apite kwawo kuti ayi, ndikukuchititsani manyazi, ndipite ndikapume. Exactly. Pomalizira, Amalawi, tisagone tulo. Our country is being mismanaged. Big Timanena time. nthawi ndi nthawi zomangotha kudandaula pa Facebook zithe. Brian, the mismanagement is colossal. Very big mismanagement. Vuto la ife, ankolo, ndilonena kuti timangolankhula pa Facebook, kuthera pomwepo. Basi, and atsogoleri amadziwa kunena kuti And they take advantage. Amadziwa kunena kuti the biggest that they can do, angolalata pa Facebook. Akatero basi. Lero ndi mawa Basi zitha. zatha. Ndiye mwati Amalawi tita Tidzuke. So timakhala pa Facebook. Tidzuke. Ezona. Our country is being mismanaged. Ezona. Clearly. Ezona. Both commissions of inquiry have shown kuti our country is being badly managed. Kuli mabodza, kuli ziphuphu, kuli kunama, kuli kuswa malamulo. Ezona. Malamulo alipo, Ezona. kumaswa. Chifukwa chake nchani? It's because Yera. Yera, yes. Yera, anthu ake ndadyera. So Amalawi, tisavomere. And ndimaganiza nthawi zino mwaona kuti kodi anthu akewa ndaakuluakulu, kodi olo atakhala kuti ali mmamiliyoni akadyera kuti in their 80s, Oh, kuti in their 70s? Kuti mabilions zaka zachepa kusokolo. Ah, yeah, but like seriously, somebody in his 70s, 80s, what else do you need? Mr. Kasakula, what else? Atakhala anyamata mwina, eh? Mwina afuna zisera nawo zidzukulu. Timalizire mwemwe nkhani yakulu ndionena kuti Amalawi tidzuke. Tisagone. And the president, nilibwerezere, the president is letting us down. He is letting Malawians down because of one person. That is wrong. And our trust in him ikutha pang'ono pang'ono. Imapangati, and he can only be president if we have trust in him. Ezona, Yes, ezona. that's very basic. It's in the constitution. He can only be president if we have trust. If that trust President is gone, Mutharika is a land man. He should do things. And the little standards imene akhazokhala olo pa umunthu atationetsera. Atationetsera. Timalize motero tati. Yeah. Simamaliza mukatero. Hayi, ndamaliza. Mmene monso ndimene tamalizira programu ya lero ya The Hot Current. Ine ndi Brian Banda, mzangayi ndi George Kasakula, and we love this country. Very much. We love this Some country. people think if we were not patriotic. No, we Ati, love this oh, country. no, they are more Malawian than us. Iyayi, we love this country. Because they are bootlicking leaders. Ife timanena kuti tilibenso kwina kopita, china chakuti chichitike muno. Ena wali mmapasipoti mthumba. Ali ma contacts kunja. Ali mma contacts, halo, nditsekulireni kanyumba kaja. Olo tumizeni katiketi nanzanu, please. Ibwere. We wish we had more time. Time is not our best ally. Tikaterende kutamaliza zonse zimene tidabwera nazo mpulogalamu imeneyi ya The Hot Current. We in the Hot Current would like to hear from you. Send us an email on what you think of the program and other issues that you want us to raise in this very important program. Our email address is brianbanda@bnltimes.com. Until next week.